Chris Cathrall ar tafliad i Cegidfa, y tîm o gyngrau'r Hughes Grey. Y croesiad gan Cathrall i gyfeiriad y gwynt. Danby dod amdani, mae di gollyngu. Blenkinsop i gefn y rhwyd, ond mae'r dyfarnwr eisoes di chwythu'r Cwpan. Mi oedd na drosedd ar John Danby gan Robbie James i ddwylo dros y golwr, ond dihangfa i'r nomadiad. Chydig dros 20 munud i chwarae. Michael Jones y golwr ar gic rhydd. O, mae tu ôl i Bacare. A Callum Bromley sy'n yno i roi Cegidfa ar y blaen. Ail gol Bromley yng Cwpan Cymru y tymor yma. A mae deiliad Cwpan Cymru ar ei hôl i. Well done, Mike! Hey, come on! Second ball, Sam! Jenkins dros y gic rhydd. Litchfield ar beniad o dos bosib! Maen nhw wedi dyblu'r fantais! Steve Blenkinsop oedd yno. A mae'r clwb o gyngrau'r Hughes Grey ddwy ddim ar y blaen. Yn erbyn y tîm sydd ar frig uwch gyngrau'r Cymru. Jenkins, ond mae'r ddwy gol wedi dod o giciau gosod. Os a drydedd ar y ffordd, Danby ar arbediad. Mae'n syrthio i James! Doedd angen arbediad arall gan Danby. O dim ond un tîm sydd yn yr hanner cyntaf yma. A'r tîm o gyngrau'r Hughes Grey di'r heini. Harrison, y gic rhydd yn unfer. Declan Poole, codi'r bêl to postyn pella. Michael Wilde, y gŵr profiadol. Chi disgwyl fo wneud yn well o fanna. A mae Craig Harrison di cadw Cei Connah allan ar yr egwyl. Mae angen ddefo sbrydoli'r hogiau o Sam Osgoi sioc. Harrison at Disney, dim pwysau ar y cefnwr, cyfle i groesi. Mae Wilde yno, yr arbediad, ond y bêl yn syrthio'n garedig i Callum Morris. A mae Cei Connah nôl yn ni, wedi llai na 10 munud ar ail hanner. Y croesiad gan Disney. Jones yn arbed y cynnig cyntaf, ond Morris yn casglu'r briwsion. Bacare, gic gornel yn unfer. James Owen, codi'r bêl at y postyn pella. Nôl mae'n dod at Owen! Codd rhaid i Jones arbed gyda'i draed i gadw Cegidfa ar y blaen. Jenkins di gweld yr hediad gan Steve Blenkinsop. Michael Parker sy'n draws i warchod o. Blenkinsop yn torri tu fewn, cyfle Mergyd! A Danby'n arbed. Oedd angen llaw 10 gri gan y golwr John Danby. Blenkinsop yn bygwth. Wignall. Cyfle redeg tuag at yr amddiffyn. Wignall yn curo 2. Y croesiad ar draws gol. Michael Bacare! Yn union i'r sgôr. Michael Bacare gyda llai na chwarter awr yn weddill. Di dod â Cei Connah yn gyfartal. Wignall ar gwaith creu. Bacare i dod rhwyd. Nathan Wolfe dros y gic rhydd. Mae'n taro'r draws. A Jones yn casglu. O, dwi'n yn siŵr os gafodd Jones y cyffyrddiad lleia ar hon i wthio'r bêl at y trawst. Morris, Cei Connah yn gwrth ymosod. Os na dor calon yn hwyr yn y gêm i Cegidfa. Wignall yn troi tu fewn. Chwilio am le i ergydio. Wignall dal i fynd! Ac unwaith eto, y nomadiad yn taro'r trawst. Ac hyd yn oed gyda'r cae yn lyb ac yn drwm, mae Wignall yn gallu creu cyfleon fel na allan o ddim byd. Bacare chwipio'r bêl i fewn, Michael Wilde ar beniad, a dyna hi. Mae'r deiliad ar y blaen. A phwy arall ond Michael Wilde i benio Cei Connah ar y blaen. Jones i ddanedd y gwynt, syth tuag at Wilde, a mae Wignall yn glir. Wignall yn torri tu fewn, Wignall i'w selio hi! Wel, mae'n dod calon i Cegidfa. Maen nhw wedi brwydro, maen nhw wedi rhoi braw i Cei Connah, ond nomadiaid fydd yn mynd trwodd i'r 4edd rownd.
It's cup football, you know. This is what it is. We said this before we come. It's going to be a huge game for Guilsfield. We're the huge favourites. You know, it doesn't work that way. Football doesn't work in that way. You've got to be bang on every level, on every platform. The preparation was meticulous. They've gone 2-0 up, and you've got to react. You know, but it's hopefully that character is what's going to keep us in good stead in the free competition we're in. And as you said, we can't credit our players enough for the reaction in the second half and extra time. You know, they're credit to the club, credit to themselves, and deserved wins in the end. Pride of the lads. I couldn't have asked for any more to take the leaders of the Welsh Premier League at the moment. Connah's key all the way. Unbelievable performance from the lads. A little bit disappointed, you know, to go in 2-0, come out losing, but I mean, they're good at what they do. They've got lots of quality. They're top of the league for a reason.